Национ телеуынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Бирӕ азты дӕргъы райхалинаг фарстайыл ныр бакуыстой. Цӕлыччы цӕрджытӕм нуазыны дон цӕуын райдыдта ӕнӕкъуылымпытӕй. Заманхъулы та куыстытӕ цы уавӕры сты? Къулы сӕрстытӕ згъӕлынц пъол ӕмбыд ӕмӕ зӕронд кусӕнгарз. Ахӕм уавӕрты кусынц тӕрхон медицинон экспертизӕйы кусджытӕ. Районты та бӕстыхӕйтты уавӕр уымӕй фыддӕр. Аэропорты сӕмбӕлдысты 500 минӕм пассажирыл. Чызгӕн ӕнӕнхъӕлӕджы лӕвар скодтой йӕ рейсы хӕдразмӕ. Цавӕр, уый радзурдзыстӕм. Уӕрӕсейы хицауад сбӕлвырд кодта медицинон гӕрзтӕ уӕззау рынчынтӕн фӕсарӕнтӕй ласыны фӕтк. 2000 дыккӕгӕм азы фыццӕгӕм мартъийӕ хӕрзаудӕн фондтӕ ӕмӕ медицинон организацитӕн фадат уыдзӕн ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хостӕ фӕсарӕнтӕй самал кӕнынӕн курдиат бадӕттын паддзахадон лӕггӕдты порталы. Сӕрмагонд уагӕвӕрд уый тыххӕй бафыста премьер Михаил Мишустин. Ныхас цӕуы Уӕрӕсейы регистрацигонд чи не рцыд ӕмӕ ам аналогтӕ цы медицинон препараттӕн нӕй, уыдоныл. Раздӕр сӕ ласӕн уыд хицӕн фӕткмӕ гӕсгӕ. Иу сӕрмагонд регламент сын нӕ уыд. Фыццӕгӕм мартъийӕ Росздравнадзор дӕттын райдайдзӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ. Ахӕм хуызы ног фадӕттӕ фенцондӕр ӕмӕ фӕрӕвдздӕр кӕндзысты уӕззау низӕй рынчынтӕн цы медицинон продукци хъӕуы, уыдон ӕрбаласыны хъуыддаг. Цӕрӕнуӕтты коммуналон артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран фембӕлд Ӕрыдоны районы цӕрджытимӕ. Адӕм радзырдтой, цы фарстатӕ сӕ тыхсын кӕны, уыдоны тыххӕй. Фылдӕр баст уыдысты кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕимӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ хъаст кодтой Ӕрыдоны дондзӕуӕн хызӕгты уавӕрыл. Зӕрдӕхсаинаг у, Пролетарскӕйы уынджы бирӕфатерон хӕдзары цӕрджытӕ сӕ хӕстӕ электрон тыхӕн кӕй нӕ фидынц, уый дӕр. Цыдӕриддӕр адӕмы тыхсын кӕны, уымӕ ӕркӕсдзысты бӕрнон кусджытӕ. Тамайты Майраны ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтытӕ сты ахсджиаг ӕмӕ сӕ дарддӕр дӕр араздзысты. Цӕлыкмӕ нуазыны дон кӕлы ӕнӕкъуылымпытӕй. Баивтой дзы дондзӕуӕн хӕтӕлты дыууӕмӕ ӕрдӕг километры. Бацалцӕг кодтой донцъирӕн станцӕ дӕр. Дондзӕуӕн системӕ банывыл кодтой газ хъӕуы дӕр. Доны цӕуы, дон цӕуы иу донгуырӕнӕй, иннӕтӕ уал ӕхгӕд ӕрцыдысты. Донимӕ баст куыстытӕн сӕ кӕцыдӕр хай баххӕст кодтой Заманхъулы дӕр. Баивтой дзы магистралон хӕтӕлы уадздзаг. Сног кодтой резервуарты ӕхгӕнӕнтӕ ӕмӕ дзы сӕвӕрдтой ног нымайӕнтӕ. Ныр дон кӕлы парахатӕй. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ куыстытӕн рахай кодтой республикӕйы бюджетӕй. Ӕдӕппӕтӕй сын бахъуыд 17 милуан сомы. Зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр ӕххӕст кӕнынц разамындӕттӕг компанитӕ ӕмӕ цӕрджыты ӕмхӕларадты хъуамӕ администрацимӕ бадӕттой цӕттӕдзинады паспорттӕ. Кржалийскӕйы уынджы ӕртындӕсӕм хӕдзары зымӕгмӕ цӕттӕ сты. Дзӕдзойты Фатимӕ бӕлвырддӕр. Кырджалийская уынджы ӕртындӕсӕм хӕдзар у 35 азы размӕ арӕзт. Сырхауты Георгий у, фыццаг дзы чи рцард, уыдонӕй иу. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы цардысты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ дохтыртӕ. Цалынмӕ хӕдзарӕн цӕрджыты ӕмхӕларад нӕ райдыдта лӕггад кӕнын, уӕдмӕ-иу ӕм базылдысты сӕхӕдӕг. В восьмом году мы организовали... 2008 азы сарӕзтам хӕдзары цӕрджытӕй ӕмхӕларад. Уӕдӕй нырмӕ ӕппӕт хъуыддӕгтӕ сты нӕхи къухы. Сыхӕгтимӕ иумӕ зӕрдиагӕй бацархайдтам, цӕмӕй хъуыддаг нӕ къухы бафта. Ныртӕккӕ кусӕм бындурон цалцӕджы фарстатыл. Райдыдтам хӕдзары сӕр, доны хӕтӕлтӕ ӕмӕ домофонӕй. Хӕдзары цӕрджытӕм ис раппӕлинаг миниуӕг. Коммуналон лӕггӕдтӕн фидынц ӕрвылмӕй. Тагъд райдайдзӕн хъармгӕнӕн рӕстӕг. Цӕттӕдзинады паспорт горӕты администрацимӕ афойнадыл кӕй балӕвӕрдтой, уый фӕрцы зымӕджы зындзинӕдтимӕ нӕ сӕмбӕлдзысты. Мы в июле месяце получили. Июны райдиан райстон бланк, ӕмӕ иу мӕймӕ нӕ цӕттӕдзинады паспорт уыд цӕттӕ. Къамис ӕрбацыд ӕмӕ сбӕрӕг кодта, уыцы рӕстӕгмӕ хӕдзар кӕй бацӕттӕ кодтам, уый. Ныр ницӕуыл тыхсӕм, нӕ фатертӕ уыдзысты хъарм. Московская уынджы хӕдзӕрттӕй та иу ӕрӕджы банымадтой дӕнцӕгӕн хӕссинагыл. Ам ис 200 цӕрӕджы, хӕдзар у ног. Фатерты кӕд хицӕн хъармгӕнӕн агтӕ ис, уӕддӕр фӕззыгон-зымӕгон афонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Я и моя семья одна из первых жильцов. Ацы хӕдзары мах фыццаг ӕрцардыстӕм авд азы размӕ. Доны хӕтӕлтимӕ нӕм зындзинӕдтӕ никуы уыд, уӕдӕ коммуналон лӕггӕдтӕн дӕр иууылдӕр фидӕм афойнадыл. Цӕмӕй зымӕгон рӕстӕг хъармгӕнӕн системӕ дзӕбӕх куса, уый тыххӕй йӕм цӕттӕ кӕнын райдайынц рагацау. Ӕппӕт куыстыты фӕстӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты ӕмхӕларадтӕ райсынц цӕттӕдзинады паспорттӕ. Полным ходом идет у нас. Ныртӕккӕ хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Цӕттӕдзинады паспорттӕ дӕр райстам. Уазӕлтты рӕстӕгмӕ нӕм уыдзӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Цӕмӕй цӕттӕдзинады паспорт райсай, уый тыххӕй хъӕуы ӕркӕсын газы хӕтӕлтӕм, фӕздӕгуадзӕнтӕ ӕмӕ вентиляцийы куыстмӕ. Ӕрмӕст уӕд ӕдасдзинады мадзӕлттӕ сӕххӕст кӕнгӕйӕ, раттынц бар хъармгӕнӕнтӕ скусын кӕнынӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ. Тӕрхоны медицинон экспертизӕйы кусджыты куыстӕн аргъ скӕнын тынг зын у. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕлвырд вӕййы, канд хъуыддаг цӕуыл ахицӕн уыдзӕн, уый нӕ, фӕлӕ ма аххосджыны хъысмӕт дӕр. Вазыгджын сты бӕрнады техникон-материалон бындур дӕр, куысты ӕнцон фадӕттӕ дӕр. Ныридӕгӕн уал уыдон сты зӕрдӕхсаинаг. Цавӕр къуылымпытимӕ ӕмбӕлынц ацы куыстуӕтты минӕвӕрттӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Республикӕйы тӕрхоны медицинон экспертизӕйы бюро цы куыст кӕнынц, уый алчидӕр зоны. Йӕ фӕлгӕты уголовон, граждайнаг хъуыддӕгты ӕмӕ административон уагхӕлдтыты фӕдыл аразынц алыхуызон экспертизӕтӕ, иртӕстытӕ. Зианджынтимӕ кусын, уый у специалистты куысты иу хай. Саразынц ма мардӕн экспертизӕтӕ. Сӕ сбӕрӕг кӕныны экспертизӕйӕн цы бӕрӕггӕнӕнтӕ хъӕуы, уыдонимӕ ӕмӕ биологон ӕрмӕджытимӕ кусынц. Фӕлӕ цавӕр уавӕрты, уый бирӕтӕ нӕ зонынц. Равдыстой нын, цы кусӕнгӕрзтыл кусынц, уый. Техникӕйыл ныр 40 азӕй фылдӕр цӕуы. Экспертты бахъӕуы советон дуджы методикӕтӕй пайда кӕнын. Ай та у молекулярон-генетикон иртӕстытӕн кусӕнгарз. Уый фӕрцы хӕстӕгдзинад сбӕлвырд кӕнынц, кӕй туг ис объекты, уый, ома азымджыны ӕви зианджыны. Уыцы гӕрзтыл та дыууын азӕй фылдӕр цӕуы. До этого мы работали на автоматическом анализаторе, который, в принципе, ну, мы нормально у нас все получалось, он сломался. Сделать его не представляется возможным. Поэтому мы вернулись в каменный век. То, с чего мы начинали в 2000 году работать вот электрофорезным гелем на вот этих камерах, нам приходится сейчас работать тем же самым. Ну, это в разы дольше. Если мы здесь могли там за 96 объектов, допустим, провести за ну, день, с утра, допустим, поставить, утром мы пришли, и у нас уже все готово. Тут это неделю минимум. Ацы уат та у адӕймаджы сбӕрӕг кӕныны экспертизӕйӕн цы бӕрӕггӕнӕнтӕ хъӕуы, уыдон кӕм вӕййынц, уыцы тӕрхон биологон хайад. Цавӕрфӕнды хъуыддаджы фӕдыл вазыгджын ӕрмӕджытимӕ ацы ран кусынц дыууӕйӕ дыууӕйыл ӕмӕ ӕнӕ рухс ӕмӕ ӕнӕ вентиляцийӕ. Чтобы вы понимали, это, наверное, единственная круглогодичная вытяжка у нас, открытое окно. Да, люди работают с вещественными доказательствами. Это кровь, это биологические объекты. Предусмотрено должно быть, это вытяжные шкафы. Хранение у нас, да, очень нарушено. В каком плане, что у нас технические возможности нет даже их распределить как положено, да, и они находятся у нас в таком... Это все делали собственноручно, можно сказать, да? Сотрудники сами, Сотрудники да? сами, да. Сейфы приобретались, вот, максимально сохранить, так как вещественные доказательства – это очень серьезный, да, объект, мы должны обеспечить его сохранность. Ацы уаты эксперт ӕмӕ лаборант кусынц сӕрмагондӕй адӕймаджы сбӕрӕг кӕныны экспертизӕйӕн цы бӕрӕггӕнӕнтӕ хъӕуы, уыдонимӕ. Уӕдӕ адӕймаджы стӕгдаримӕ бакусынӕн та пайда кӕнынц советон электроточильный станоккӕй. Ӕвдисӕнтӕм бынтон бӕлвырд ӕмӕ биноныг ӕркастӕн сӕ бахъӕуы бюройы кӕртмӕ рахизын. В любую погоду, летом, зимой, холодно, дождь, вот как сейчас идет, мы проводим исследование вещдоков пострадавших лиц. Вот в таких условиях мы работаем. Не холодно нам, тепло нам, мы обязаны в срок сделать экспертизу. Темно, не темно, подручными условиями стараемся, где фонариками от телефона, где лампочками, где просто так подсвечиваем и стараемся работать. Условий как таковых у нас нет, вы сами видите, что здесь творится. Здесь же на полу мы раскладываем вещдоки, и тут же мы их фотографируем и исследуем где-то. Используем подручные материалы, какие можем найти обычно, там пенопласт, пеноплекс, где-то сами покупаем. Куыд нын загътой, афтӕмӕй ахӕм ӕмвӕзадыл иртӕстытӕн уат дыууын фыццӕгӕм ӕнусы хъуамӕ уа ахӕм. Здесь должно быть помещение, хорошо проветриваемое, с расположенными столами исследования. Каждый стол должен находиться с подсветкой. Как, как видите, здесь очень темно. Вот. На каждом столе должна быть подсветка, должен быть отдельно расположен свой микроскоп для этого. Потом после, здесь же также должно быть несколько столов для исследования. Все закрыто, все должно быть стерильно. Никаких доступов посторонних материалов не должно быть. При условии, если мы работаем с огнестрельными повреждениями, у нас еще появляются различные химические реактивы, запахи. Соответственно, у нас должна быть вытяжка очень хорошая, должна быть как принудительная вытяжка, так и вытяжка, которая работает прямо над столами. Кӕд республикон тӕрхоны медицинон экспертизӕйы куысты уавӕртӕм кӕсгӕ бирӕ фарстатӕ сӕвзӕры, уӕд районы цы хайӕдтӕ ис, уыдоны куысты уавӕртӕ та сты бынтон зӕрдӕхсаинаг. Дзырдӕн зӕгъӕм, Беслӕны хайад. Ам ӕрвылбон дӕр дысвӕлдӕхтӕй кусынц ӕхсӕз эксперты. Сӕрды райдиан бюро бабӕрӕг кодта Сергей Меняйло. Уӕд йӕ фӕдзӕхстыты хыгъды уыд тӕрхоны медицинон кафедрӕ сног кӕнын куыстуаты бындурыл. Уый бирӕ азты дӕргъы уыд бюройы фӕзуатыл. Фаронӕй Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы минӕвӕрттӕ ӕрӕхгӕдтой санитарон домӕнтӕ дзы кӕй нӕ хӕст кодтой, уый тыххӕй. Ацы аз сентябры та кафедрӕ ногӕй йӕ куыст райдыдта, студенттӕ йӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Студенты действительно Студенттӕ цин кӕнынц, алцыдӕр сӕхи цӕстӕй кӕй уынынц, кӕй архайынц сӕхӕдӕг дӕр, кӕй сын ис фадат тӕрхоны медицинӕйы лыстӕг хъуыддӕгтӕ хуыздӕр базонынӕн. Мах дӕр, ахуыргӕнджытӕ, цин кӕнӕм, кӕй нын фӕзынд ахӕм гӕнӕнтӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бахӕс кодта бюройы материалон-техникон базӕ сног кӕнынӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕнын. Ӕппӕты фыццаг балхӕдтой иууыл ахсджиагдӕр гӕрзтӕ. Цауы рцыды бынатмӕ рацӕуынӕн сӕрмагонд хызын ӕмӕ хроматограф. Ноябры хъуамӕ йӕ куыст райдайа. Уый фӕдыл бюройы специалисттӕ хъуамӕ ацӕуой сӕрмагонд ахуыртӕ, цӕмӕй ацы аппаратыл кусын зоной. Мы теперь Ныр нӕ бон у ӕмӕ кӕндзыстӕм, иртасдзыстӕм нырыккон наркотиктӕ, синтетикон цӕххытӕ. Уымӕй размӕ хъуыды дӕр нӕ кодтам, ахӕм гӕнӕнтӕ нӕм фӕзындзӕн ууыл. Уыд нӕ бӕллиц, ногӕй ма йӕ зӕгъдзынӕн, къухы бафтыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады уӕлӕмхасӕн ӕхцайы фӕрӕзты фӕрцы нӕм фӕзынд центрифугӕтӕ, скъӕппытӕ, компьютертӕ, ксерокстӕ. Районты хайӕдты дӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн. Ацы азӕй бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты Ӕрыдоны, Мӕздӕджы ӕмӕ Беслӕны та зӕронд куыстуӕтты бӕсты фӕзындзӕн ногтӕ. Уымӕй уӕлдай ма бахӕс кодта службӕйы куысты рӕзтыл цы хуызы ис бакусӕн, ууыл ахъуыды кӕнын. Фидӕн ам хъуамӕ фӕзына молекулярон-генетикон лаборатори дӕр. Уыдзӕн ма дзы алцӕмӕй дӕр ӕххӕст ӕхсӕз хайады. Цӕгат Кавказы федералон зылды йын ӕмбал нӕ уыдзӕн ахӕм. Нырма уал цӕуы проектыл ӕмӕ хӕрдзтыл куыст. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Паддзахадон ӕлхӕдтыты къабаз хъуамӕ уа ӕргомдӕр. Къабаз архайд нацпроектыл куыд нӕ ахады, афтӕ. Уый тыххӕй дзырдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло федералон къазнайы разамонӕджы хӕдивӕг Анна Катамадзеимӕ фембӕлды рӕстӕг. Уый тыххӕй сараздзысты автоматикон ӕгъдауӕй кусгӕ системӕ. Уым бӕрӕг уыдзӕн паддзахадон ӕмӕ муниципалон ӕлхӕдтыты архайд. Гӕххӕттытимӕ куыст электрон хуызмӕ раивыны фӕрцы та ӕлхӕдтыты ӕмгъуыд фӕцыбырдӕр уыдзӕн. Системӕйы саразыны хъуыддаджы Анна Катамадзе зӕрдӕ бавӕрдта баххуыс кӕнынӕй. Федералон къазнайы республикон управленийы ӕмбырды ма ныхас кодтой паддзахадон ӕлхӕдтытӕ контрактон системӕмӕ раивыны тыххӕй адӕмы пайдайӕн. Ивддзинӕдты руаджы хъуамӕ фӕхуыздӕр уой конкуренцийы уӕлтӕ ӕмӕ куыстыты хӕрзхъӕддзинад. Афтӕ куы уа, уӕд бюджеты фӕрӕзтӕ дӕр хардзгонд цӕудзысты бӕстондӕр. Особое внимание мы уделим сегодня вопросам актирования выполненных работ, так как с 1 января вся система госзакупок перейдет на обязательное электронное актирование в единой информационной системе в сфере закупок, в ЕИС. Это наша ГИС, главная информационная система, где совершаются все действия, связанные с закупочным процессом. И вот этому посвятим особую часть нашего рабочего совещания. Акци «Безопасный двор» фӕлгӕты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сбӕрӕг кодтой бӕстӕйы 85 регионы хъазӕн фӕзы. Сӕ 33% нымад сты сывӕллӕттӕн тӕссаг ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп чи нӕ дӕтты, ахӕмтыл. Регионалон штабы эксперттимӕ рейды ацыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Йӕ хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Арӕхдӕр сывӕллӕттӕ хъазӕн фӕзы хъыгдард баййафынц бынат ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп кӕй нӕ дӕтты, уый аххосӕй. Техникон уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хъеллаугӕнӕн хъуамӕ ауыгъд уа бӕндӕн кӕнӕ рӕхысыл. Хауынӕй тӕссаг цӕмӕй ма уа, уымӕн хъуамӕ хъазӕн бынӕттӕ ифтонггонд уой ӕнцойгӕнӕнтӕй. Хъесаты Астаны номыл уынджы хъазӕн фӕз уыцы домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Хъеллаугӕнӕнтӕ сты саст, карусельты зӕгӕлтӕ дӕр ӕдас не сты сабитӕн. Площадка вся почти сломана. Карусель на ней вообще, можно сказать, невозможно кататься. На вот этих качелях, если кататься, то можно что-нибудь себе ударить. Уавӕр хуыздӕртӕй нӕу Иристонская уынджы дӕр. Зынтӕй схонӕн ис ацы бынат стадион. Ныййарджытӕ тӕрсынц сӕ сабитӕн. Хӕстӕг сӕ нӕ уадзынц кусӕнгӕрзтӕм. Цы минут ӕрхаудзысты, уый бӕрӕг нӕй. А ну, облокоти ее. Къостайы номыл проспектыл хъазӕн фӕзмӕ кӕсгӕйӕ зӕрдӕ ныккӕрзы. Ахӕм футболон дуӕрттимӕ спортӕй архайын зын у сабиты ныхӕстӕм гӕсгӕ. Вот это вот привязали ниткой, вот к сетке, и она держалась, потом ну, нитка порвалась и упала. Падала она уже на вас? Да. Дзусы-фырт ӕмӕ Гугкайы-фырты Леоновы номыл уынгтӕ стӕй Владикавказская уынджы хъазӕн фӕстӕдӕр сты зӕрдӕхсаинаг уавӕры. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон штабы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фарста райхалинаг у Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты дӕр. Рейдты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бӕстӕйы фӕзты ӕртыккаг хай нымад сты сывӕллӕттӕн тӕссӕгтыл. Основные проблемы на площадке. Риссагдӕр фарста у, спортивон ӕмӕ хъазӕн фӕзты уӕлцъар кӕй нӕй, уый, стӕй футболон фӕзты алыварс сеткӕ кӕй нӕй. Сӕ фылдӕр уӕлцъар уӕвгӕ дӕр никуы уыд, иннӕтӕн та нал бӕззы. Уыимӕ ма алырдыгӕй фенӕн ис ӕфсӕйнаг телтӕ. Тынг тӕссаг сты сабитӕн. Хъазгӕ-хъазынӕй ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕндзысты, сӕхи куыд фӕриссын кӕндзысты, уый. Тӕссаг хӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ хъазӕн кусӕнгӕрзтӕм хъуамӕ сӕ цӕст дарой коммуналон службӕтӕ ӕмӕ бынӕттон хицауад. Куыд рабӕрӕг вӕййы, афтӕмӕй та сӕм зилынц сабиты ныййарджытӕ ӕмӕ хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдон. Хъазӕн фӕзты ӕдасдзинады фарста у ӕвӕстиатӕй райхалинаг. Уымӕн ис хос. Кӕртыты фӕзтӕм сфидар кӕндзысты инструктортӕ. Уыдон сӕ хъус дардзысты сывӕллӕтты ӕдасдзинадмӕ, уыимӕ ма сын сӕ спортивон рӕзтыл кусдзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Дзугъойты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бехъаны цад специалисттӕ дарддӕр сыгъдӕг кӕнынц. Ӕххӕстгонд цӕуынц донуат бырон ӕмӕ ламийы сыгъдӕггӕнӕн куыстытӕ. Доны бын цы зӕхх ис, уый хуыйны сапропель. Ныртӕккӕ йӕ ласынц сӕрмагонд полигонмӕ. Республикӕйы фермерты уыцы хъуыддаг сцымыдис кодта. Цы химион буаргъӕдтӕ дзы ис, уыдон пайда сты зайӕгойты рӕзтӕн. Нырма уал ӕй полигонӕй ласӕн нӕй, фӕлӕ дзуаппдӕттӕг кусджытӕ уавӕрыл сахаддзысты. Приказ об утверждении порядка использования донного грунта. Здесь четко сказано, это федеральный закон, то мы можем распоряжаться этим илом в интересах фермеров, крестьянско-фермерских хозяйств, физлиц, юрлиц. Мы должны отчитаться за тот ил, который вытащили. То есть проблема в документах, да? Ну да, если бы нам сказали, вы можете там такое-то количество отдать вот этим физлицам, мы же не будем на глаз, как говорится, отдавать. Мы зафиксируем все, да. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы цад дӕр тагъд рӕстӕджы райдайдзысты сыгъдӕг кӕнын. Иу ӕмбырдгӕнӕн уал дзы донӕй рафтид кодтой. Специалисттӕ куыстыл балӕудзысты цалдӕр боны фӕстӕ. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц донцъирӕн станцӕ. Дыууӕ цады сыгъдӕг кӕндзысты радыгай. Уыцы мадзӕлттӕ фӕаразынц алы аз дӕр. Кӕронмӕ сӕ баххӕст кӕндзысты иу мӕй фӕстӕ. Знаете, что у нас есть лебеди, есть молодняк. И вот этот молодняк, сейчас они плавают и бывают в третьем пруду. А когда четвертый пруд, вот за нашей спиной этот пруд номер 4, четвертый пруд помоют, тогда в четвертый пруд запустим воду и лебедей перегоним сюда, а начнут чистить тогда третий пруд. Аэропорты, Дзӕуджыхъӕуы аэропорты абон сӕмбӕлдысты 500 минӕм пассажирыл. Чызгӕн ӕнӕнхъӕлӕджы лӕвар скодтой йӕ рейсы хӕдразмӕ. Пассажиртӕн ма аэропорт фехъусын кодта ӕхсызгон хабӕрттӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Бураты Диана разынд аэропорт Дзӕуджыхъӕуы 500 минӕм пассажир. Студенткӕйыл кадджын уавӕры сӕмбӕлдысты аэропорты кусджытӕ. Ахӕм бӕрӕгбон ын бацӕттӕ кӕндзысты, уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыд. Регистрацийы цур ӕфсӕрмыгӕнгӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ лӕвармӕ. Я в шоке, если честно, я еще ничего не понимаю. Мне У вас есть с собой багаж, самое главное? Нет. Ну, теперь у вас есть место, куда вы можете его складывать. Да, спасибо большое, мне очень приятно. Я еще в шоке, ничего не могу говорить. Но мне безумно приятно, спасибо большое. Ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ ныууагътой иннӕ пассажирты дӕр, бацӕттӕ сын кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Сырх денджызы был улӕфын чи уарзы, уыдонӕн дӕр ис ӕхсызгон хъусынгӕнинаг. Фарӕстӕм октябрӕй фӕстӕмӕ Беслӕнӕй уыдзӕн атӕхӕн Хургадамӕ. Ахӕм фадат нӕ уыд авд азы дӕргъы. Египеты курорттӕ уарзон сты нӕ бӕстӕйы цӕрджыты хсӕн. Сегодня мы встречаемся с туроператором. Абон былӕм туроператортимӕ. Фарӕстӕм октябры уыдзӕн фыццаг рейс. Ныридӕгӕн билеттӕ балхӕн дӕр ис. Уымӕ гӕсгӕ нӕ туроператортимӕ архайӕм, цӕмӕй адӕмӕн хъӕугӕ информаци фехъусын кӕной. Фыццӕгӕм ноябрӕй та байгом уыдзӕн ног рейс Дзӕуджыхъӕу-Стамбул. Аэропортӕй Турцимӕ атӕхӕн уыдзӕн къуыри дыууӕ хатты. Калоты Дзерассӕ, Дзапарты Георгий, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы цӕуы ӕппӕтуӕрӕсеон чемпионат мини-футболӕй адвокатты хсӕн. Ерыс кӕнынц дыууын авд командӕйы нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Се ппӕт архайджытӕн дӕр ис адвокаты ӕвдисӕндар. Цӕгат Ирыстоны командӕ уал фӕуӕлахиз Саратовы минӕвӕрттыл 4-0 хыгъдимӕ. Уый фӕстӕ 7-0 хыгъдимӕ дур-дурыл нал ныууагътой Брянскы иугонд командӕимӕ хъазты. Кӕронбӕттӕн хъӕзтытӕ ацӕудзысты райсом. Уӕлахиздзаутӕн хӕрзиуджытӕ ӕрцӕттӕ кодта рауагъдад «Адвокатская газета», зӕгъгӕ. Адвокаттӕ Мыггӕгты хсӕн ерыс арӕзт вӕййы ӕрвылаз. Нӕ республикӕйы та цӕуы фыццаг хатт. Желающих провести этот чемпионат было много. Но все-таки нам доверили провести этот чемпионат. Я думаю, что мы свое слово сдержали, чемпионат проведем на высшем уровне. Команда наша подготовлена. Я думаю, что мы им создали все условия для того, чтобы они сегодня сыграли не хуже других, а может чуть-чуть лучше. Мы на это надеемся. Этникон уӕлӕдарӕсы фестиваль «Рон» ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы горӕты бон. Уый тыххӕй пресс-конференцийы фехъусын кодтой мадзаларазджытӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон ӕрдӕсныты аивадон сфӕлдыстады иугонд. Адӕмы размӕ сӕ этникон коллекцитӕ рахӕсдзысты Башкортостан, Хъӕрӕсе-Черкесӕй, Стъараполы край, Дагестан, Цӕцӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй дизайнертӕ. Цӕгат Ирыстоны бацӕттӕ кодтой 12 алыгъуызон коллекцийы. Уыимӕ ма ӕртӕ бӕстыхайы цӕттӕгонд ӕрцӕудзысты армукъатӕ. Цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн ам сӕ бон уыдзӕн хъӕдӕрмӕгимӕ бакусын, нымӕтхудтӕ аразын, цыллӕ хызтӕ бийын ӕмӕ куклатыл ныв кӕнын. Ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр ацӕудзысты дыууын фӕндзӕмӕй дыууын ӕхсӕзӕм сентябрмӕ. Рагзамантӕй фӕстӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ стыр аргъ кодтой лӕппуйы райгуырдӕн. Уый фӕдыл-иу бинонтӕ ӕнӕмӕнг скодтой кӕхц. Сӕ хъӕбулы Хуыцауыл бафӕдзӕхстой Цӕллагты бинонтӕ дӕр. Уыналы хъӕумӕ куывдмӕ фӕхуыдтой не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Кӕхцы гъдау ӕмӕ мыггаджы мӕсыджы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Калоты Дзерассӕ. Сывӕллоны рахиз къах дзыккайы атъыссын ирон адӕммӕ цы гъдау кӕддӕриддӕр ахсджиагыл нымад уыд. Уырныдта сӕ ӕмӕ абон дӕр уырны, мыггаг ноджы кӕй фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн кӕстӕртӕй. Стыр Хуыцау ӕмӕ зӕдтӕм куывтытӕ, дзаг фынгтӕ ӕмӕ ирон кӕфтытӕ, стӕй ӕнӕмӕнг кӕхцгӕнӕн ӕгъдау куыд амоны, афтӕ чындзы цӕгатӕй фыр, хуынтӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Цӕллагты мыггаг цин кӕнынц сӕ афӕдздзыд сабийыл. Чысыл Арсен абон у бӕрӕгбоны сӕйраг архайӕг. Кувынц ӕмӕ курынц, цӕмӕй дзӕбӕхӕй бахъомыл уа, фӕдзӕхсынц ӕй Лӕгты дзуар ӕмӕ Мады Майрӕмыл. Кӕхцгӕнӕнты мӕй вӕййы сӕрды астӕу ӕппӕт Ирыстоны адӕм дӕр сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц, афӕдз кӕуыл сыххӕст вӕййы, уыцы ноггуырд лӕппутӕн бакувынмӕ. Цӕллагты мыггаджы сӕ сабийы куывд фӕстӕдӕр ма ӕргъӕвын бахъуыд бӕлвырд аххосӕгты тыххӕй. Махмӕ рагӕй рӕгмӕ дӕр афтӕ кӕнынц ӕмӕ лӕппу куы райгуырдын кӕхцы куывд фӕкӕнынц. Ӕмӕ алы кӕмӕн райгуыры, афӕдз кӕуыл нӕма сӕххӕст вӕййы, сӕххӕст вӕййы, уыдоныл скӕн кӕхцы куывд ӕмӕ йын фӕкувынц, цӕмӕй амондджын, ӕнӕниз, рӕсугъдӕй цӕра, уый тыххӕй. Ӕмӕ ӕцӕг лӕг суа ирон адӕмы хсӕн, нӕ фӕлӕ Уӕрӕсейы хсӕн дӕр кадджын куыд уа, уымӕ афтӕ йын фӕкувынц. Уыналы хъӕуы Цӕллагты мыггаджы мӕсыг арӕзт ӕрцыд фондз ӕнусы размӕ. Йӕ руаджы мыггаг хъахъхъӕд цыд знаджы ӕрбабырстӕй, бӕрӕгбӕтты та сын уыд кувӕн бынат. Йӕ рагон бынат мӕсыг ссардта цалдӕр сӕдӕ азы фӕстӕ. Абон кӕд ам Уыналы, Цӕллагты мыггагӕй бирӕ нал цӕры, уӕддӕр кӕддӕриддӕр ӕрбамбырд вӕййынц хъӕуы. Архайынц ӕппӕт циндзинӕдтӕ дӕр сӕ къонайы рӕхысы алыварс ӕрвитыныл. Чысыл Арсены ныййарджыты дӕр бафӕндыд сӕ хъӕбулӕн лӕппуйы куывд сӕ рагфыдӕлты уӕзӕгыл скӕнын. Ахӕм мӕсыджы не скӕнын кӕхц, уый уыдаид худинаг махмӕ гӕсгӕ. Куыддӕр адджындӕр вӕййы, куыддӕр хъармдӕр вӕййы, зӕрдӕйӕн куыддӕр хуыздӕр вӕййы, афтӕ мӕм фӕкасти мӕ фылдӕр уый тыххӕй скодта ӕмӕ ацы бынат, уымӕн ӕмӕ рӕсугъд уыдзӕн рӕсугъд. Мӕнӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыд вӕййы, афтӕ нӕ бафӕндыди, цӕмӕй алы хъуыддаг дӕр бавдисӕм. Мӕсыджы проектыл Цӕллагты мыггаджы минӕвӕрттӕ куыстой биноныгӕй. Сӕ сӕргъы зындгонд нывгӕнӕг Цӕллагты Виктор афтӕмӕй. Бацархайдта йын йӕ рагон хуыз бахъахъхъӕныныл. 17 метры бӕрзӕндӕн ӕртӕуӕладзыгон мӕсыг Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд афӕдзмӕ. Алы уӕладзыгыл дӕр фенӕн ис рагон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ дзауматӕ. Мыггаджы минӕвӕрттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ табуйаг бынат кӕны ӕнгомдӕр. Фӕнды сӕ, цӕмӕй Ирыстоны иннӕ мыггӕгтӕ дӕр ацы хъуыддаг сӕхицӕн дӕнцӕгыл банымайой. Иу ӕмӕ дыууӕ азы йыл нӕ архайдтам, фӕлӕ фылдӕр цӕмӕй нӕ къухы бафта. Ӕмӕ сарӕхстыстӕм, мыггаг ӕрбамбырд сты, иумӕйы сарӕзтам, афтӕ зӕгъӕн и. Мах ӕй тыххӕй скодтам, афтид нӕхи тыххӕй нӕ, фӕлӕ цӕмӕй иннӕ мыггӕгты дӕр махмӕ ахӕлӕг кӕной ӕмӕ сӕ мӕсыгтӕ кӕнын байдайой. Ӕмӕ Хуыцауӕн табу бирӕ, бирӕ мыггӕгты базмӕлыдысты, ӕмӕ уыдон дӕр архайынц ӕмӕ Ирыстоны фарн йӕ уӕд фидардӕр кӕны. Мӕсыг сног кӕныны хъуыды разынд Цӕллагты Зауырмӕ. Йӕ фыдӕлты стырдӕр хӕзнайы тыххӕй хъуыста йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. 2010 азы лӕппу фӕуӕлахиз проект Мыггаджы мӕсгуыты. Рамбылдта грант. Уыцы фӕрӕзтӕй сын бантыст рагон арӕзтад сног кӕнын. Ныридӕгӕн мӕсыджы алыварс ис Симды фӕз, хъӕдын ӕхгӕд кӕрт ӕмӕ ма фысымуат. Тагъд рӕстӕджы ма фӕнд кӕнынц мӕсыг ноджы саив кӕнын дӕр. Калоты Дзерассӕ, Дедегкаты Маирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.